El puñetazo de mi hermano Diego me pilló desprevenido. Como si el mar de Gijón se hubiera alzado de repente para golpearme en la cara. Eres una vergüenza para esta familia. Miguel Ángel. Gritó. Con los ojos inyectados en sangre por la rabia y el miedo. Mientras la sangre me goteaba del labio partido sobre la arena fría de la playa de San Lorenzo. En ese instante, supe que el secreto que había guardado durante años acababa de romperse como una ola contra las rocas. Y que nada volvería a ser igual en nuestra vida de gemelos. Unidos por la sangre pero divididos por el peso de las expectativas. Me llamo Miguel Ángel. Y nací en Gijón hace 28 años. En una familia donde el mar siempre ha sido tanto salvador como verdugo. Gijón. Esa ciudad asturiana de Puerto Bravo y sidra que corre como venas abiertas. Nos vio crecer a Diego y a mí como dos mitades de un mismo sueño roto. Éramos gemelos idénticos, mismos ojos verdes como el Cantábrico en tormenta. Misma sonrisa torcida que heredamos de nuestro padre. Un pescador que se ahogó en una noche de niebla cuando teníamos 10 años. Pero mientras Diego se convertía en la estrella del Sporting de Gijón, yo me quedé en las sombras, lamiendo las heridas que nadie veía. Desde niños. Todo era una competición invisible. En el barrio de Cimadevilla. Con sus casas de piedra escalerizadas sobre el acantilado. Jugábamos al fútbol en las callejuelas empedradas hasta que el sol se hundía en el horizonte. Diego siempre marcaba el gol decisivo. El que hacía que los vecinos aplaudieran desde las ventanas. Eres el futuro de Asturias. Chaval. Le decían. Y él se hinchaba como un faro. Yo. En cambio. Era el que recogía el balón cuando se perdía en el mar. El que consolaba a mi madre cuando las facturas de la luz llegaban como olas de deudas. Mi madre. Carmen. Una mujer de manos callosas por fregar platos en el restaurante El Molín. Nos criaba con el mantre de la hombría asturiana: un hombre no llora. Un hombre lucha. Pero yo lloraba en silencio. Porque desde los 15 años sabía que mi lucha era contra algo que ni siquiera podía nombrar. El secreto empezó a carcomer en mí como la sal del mar en las heridas. En el Instituto Jovellanos. Rodeado de chavales que fanfarroneaban sobre chicas en las fiestas de la Semana Grande. Yo me perdía en las miradas de los vestuarios después de educación física. Una tarde de otoño. Con la lluvia asturiana cayendo como lágrimas eternas. Me encontré a Pablo. Un chico de pelo negro rizado y ojos que parecían pozos de petróleo. Estudiaba arte en la Universidad de Oviedo. Pero pasaba los fines de semana en Gijón. Pintando grafitis en los muelles abandonados. Nos conocimos en la sidrería La Galana, donde yo trabajaba sirviendo escanciados. Él pidió un Cuba Libre con una sonrisa que me desarmó. Y cuando le serví, sus dedos rozaron los míos. Fue como si el mundo se detuviera. El bullicio de las risas y los vasos chocando se convirtió en un eco lejano. ¿Vienes mucho por aquí?, me preguntó. Con esa voz ronca que olía a tabaco y a mar. Asentí. Tartamudeando. Y al final de la noche caminamos por el puerto. Con las luces de los barcos parpadeando como estrellas caídas. Me besó bajo el faro de Cerro de Santa Catalina. Un beso salado por la brisa. Dulce por el miedo. Aquella noche. En su piso diminuto en el casco viejo. Descubrimos nuestros cuerpos como dos exploradores en un mapa prohibido. Sus manos en mi espalda. Mis labios en su cuello. El ritmo de nuestros jadeos sincronizado como las olas. Fue el primer amor que no dolía. El primero que me hacía sentir entero. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Yo me vestí a hurtadillas y huí. Porque sabía que si Diego o mi madre se enteraban, el infierno se desataría. Diego. Por entonces, ya era la joya de la cantera del Sporting.
A los 18. Debutó en primera con un golazo de volea que nos llevó a la gloria efímera. Gijón entero lo aclamaba, pancartas en la Plaza Mayor. Entrevistas en la Nueva España. Chicas lanzándole besos desde las gradas del Molinón. Él era el héroe. El que borraba la sombra de nuestro padre muerto con cada pase preciso. Yo. En cambio, estudiaba ingeniería naval en la Universidad Laboral. Pero mis notas eran mediocres. Mi corazón dividido entre fórmulas y fantasías con Pablo. Lo veía a escondidas, tardes en su estudio, donde pintaba retratos míos con carboncillo, capturando la curva de mi mandíbula, el hueco en mi clavícula. Eres mi musa asturiana, me decía. Y yo me derretía como queso cabrales al fuego. Pero los secretos en Gijón tienen oídos de piedra. Una noche de invierno. Durante las fiestas de la Güeña. Mi madre me pilló saliendo del piso de Pablo con la camisa desabotonada y el pelo revuelto. Hijo. ¿Qué es esto? ¿Otra vez con ese artista bohemio? Eso no es vida para un hombre. Su voz era un trueno. Pero yo negué. Mentí como un cobarde. Ella no insistió. Pero en sus ojos vi la decepción. El miedo a que yo no fuera como Diego. El hijo perfecto. Semanas después, Pablo me propuso irnos a Madrid. Empezar de cero. Allí nadie nos juzgará. Miguel. Podemos ser libres. Mi corazón latía como un tambor de bulería. Pero le dije que no. Que necesitaba tiempo. El tiempo que me ataba a mi familia. A la tumba de mi padre en el cementerio de Ceares. A la promesa de ser el hermano que Diego necesitaba. El golpe llegó en primavera. Cuando el Sporting ascendió y Diego firmó su primer contrato millonario. Celebramos en la casa familiar. Una modesta vivienda en el barrio de la Providencia con vistas al golf de El Viso. Mi madre preparó fabada asturiana. Y el vino de la tierra corría como ríos. Diego. Ebrio de gloria. Me abrazó fuerte, hermano. Sin ti no sería nada. Tú eres mi ancla. Reí. Pero en mi mente danzaba la imagen de Pablo. Solo en su piso. Esperando una llamada que no llegaba. Aquella noche. Borracho. Le confesé todo a Diego en el balcón. Con el viento del norte azotándonos. Soy gay. Diego. Amo a un hombre. Silencio. Luego. ¿Su risa? ¿Qué creí de alivio? Venga. Miguel. No jodas. Es la sidra hablando. Pero no era la sidra. Era mi verdad. Cruda como el cachopo. Los días siguientes fueron un torbellino. Diego empezó a distanciarse, excusas para no verme. Mensajes fríos. Mi madre. Que se enteró por chismes del barrio. Me miró como si fuera un extraño. Hijo. ¿Por qué nos haces esto? Tu padre se revolvería en la tumba. Lágrimas en sus ojos. Y en los míos un abismo. Pablo. Harto de mis dudas. Rompió conmigo en una llamada que duró 3 minutos. No puedo esperar eternamente a un hombre que tiene miedo de sí mismo. Colgué. Y el vacío me tragó como la marea alta. Me refugié en el trabajo. Diseñando barcos en un astillero de El Musel. Pero cada plano era un recordatorio de mi deriva. Entonces llegó la traición sutil. Diego. En una entrevista postpartido. Soltó, mi familia es mi fuerza. Pero hay cosas que duelen más que una derrota. Los titulares en La Voz de Asturias lo pintaron como el mártir de un escándalo familiar. Yo leí entre líneas, mi salida del armario era la mancha en su escudo.
Llamé a Pablo, suplicando perdón. Pero su número estaba desconectado. Gijón, que una vez me acunó, ahora me asfixiaba con su niebla perpetua. Caminaba por el muro, el paseo marítimo, viendo parejas heterosexuales besarse sin pudor. Y me preguntaba si alguna vez tocaría esa libertad. Un mes después, el destino nos juntó de nuevo en la playa de San Lorenzo. Diego había perdido un partido clave. Y yo, en un arrebato de ira, le envié un mensaje: hablemos. Como hermanos. Llegó al atardecer, con el sol tiñendo el agua de sangre. Nos sentamos en la arena. Y las palabras brotaron como veneno. Me has traicionado, Diego. Usas mi dolor para tu victimismo. Él negó. Pero sus ojos lo delataban. La discusión escaló. Y entonces vino el puñetazo. Mi labio se abrió. El sabor metálico de la sangre se mezcló con la sal del mar. «Eres una vergüenza», gritó. Y en ese eco vi reflejada la voz de mi madre. De mi padre ausente. De toda Gijón. Me levanté tambaleante. El corazón hecho trizas. Corrí hacia el agua, dejando huellas que la marea borraría. Aquella noche, solo en mi piso del Natahoyo, juré que huiría. Pero el amor, ese traidor caprichoso, tenía otros planes. Al día siguiente, un sobre llegó por correo, un dibujo de Pablo. Mi rostro en carboncillo. Con una nota: vuelve. Miguel. El mar siempre regresa a la orilla. Lágrimas cayeron sobre el papel. Y supe que la batalla apenas empezaba. Los meses siguientes fueron un laberinto de sombras en Gijón. El puñetazo de Diego no solo me dejó la marca física, un hematoma que tardó semanas en desvanecerse, sino una grieta en el alma que el viento asturiano no podía cerrar. Intenté reconstruirme, volví al astillero, donde el olor a metal y brea me recordaba que la vida, como un barco, se repara con paciencia. Diseñaba cascos para pesqueros, imaginando que cada línea curva era un abrazo de Pablo. Pero las noches eran peores, soñaba con su risa, con sus dedos trazando mapas en mi piel. Y despertaba con el vacío de la cama como un océano sin fondo. Mi madre, en su terquedad amorosa, me visitaba con platos de pitu calella envueltos en papel de estraza. Como si la comida pudiera curar lo que el corazón rompía. Hijo, no puedes seguir así. Encuentra una chica buena, como las de la parroquia. Sus palabras eran puñales envueltos en cariño. Y yo asentía, mintiendo para no ver su decepción. Una tarde, en la cocina de su casa, con el vapor de la olla subiendo como humo de un incendio, le confesé: mamá, no puedo cambiar. Es quien soy. Ella se sentó, las manos temblando sobre la mesa de madera asturiana. Y por primera vez, lloró conmigo. Tu padre. Él era de otra época. Pero yo te quiero, Miguel Ángel. Aunque me cueste entenderlo. Fue un bálsamo frágil, pero real. Gijón, con su mezcla de catolicismo devoto y rebeldía obrera, empezaba a agrietarse en mi favor. Diego, sin embargo, era un muro. Tras el incidente en la playa, se refugió en el equipo, entrenando como un poseso para el derbi contra el Oviedo. Los medios lo adoraban: Diego López, el guerrero asturiano que no se rinde. Pero yo sabía la verdad: su furia era miedo. Miedo a que mi pecado mancillara su corona. Intenté contactarlo,
Mensajes que rebotaban como pelotas en una portería vacía. Hasta que una noche de tormenta, con el Cantábrico rugiendo como un león herido, apareció en mi puerta empapado, oliendo a whisky y a derrota. El Sporting había perdido. Y con él, un patrocinador clave. ¿Por qué lo hiciste público? Miguel, ¿por qué no pudiste guardártelo? Sollozó, cayendo de rodillas en mi salón. Lo abracé, el agua de su ropa calando mi camisa. Y le dije la verdad, no lo hice público. Diego, tú lo insinuaste en esa entrevista. Somos gemelos. Pero no uno solo. Hablamos hasta el amanecer, desentrañando hilos de infancia, como él siempre sintió la presión de ser dos. Como yo cargaba su brillo como una cruz. Al final, juramos reconstruirnos. Te quiero, hermano. Aunque duela, murmuró. Y por un momento, fuimos niños de nuevo, corriendo por las dunas de Salinas. Pero el amor no espera pactos fraternales. Pablo había desaparecido. Su piso en el casco viejo alquilado a turistas veraniegos. Busqué pistas en sus viejos grafitis, un corazón partido en el muro del puerto, con iniciales M y P entrelazadas. El corazón se me encogió. Decidí escribirle una carta. A la antigua usanza, sellada con cera como en las novelas de Pérez Reverte. Pablo. Fui un cobarde. Pero el mar me ha enseñado que sin ti soy solo olas sin dirección. Vuelve a Gijón. O iré a buscarte. La envié a su última dirección conocida en Oviedo. Y esperé. Con el alma en vilo como un pescador en alta mar. Mientras tanto, la vida en Gijón me ofrecía tentaciones inesperadas. En el bar El Lavadero. Un local de marineros donde la sidra se escancia con rituales ancestrales. Conocí a Javier. Era un profesor de historia en el instituto. Con barba recortada y ojos que brillaban como las vidrieras de la iglesia de San Pedro. Hablamos de la revolución de los paragüeros. De cómo Gijón había sangrado por la libertad en 1934. Y en sus palabras encontré eco de mi propia rebelión. Una noche, después de unas culatas de sidra, me besó en el callejón trasero. Un beso urgente, lleno de la pasión asturiana que no pide permiso. Terminamos en su casa. En el barrio de Contrueces, donde los trenes silbaban como lamentos lejanos. Su cuerpo era diferente al de Pablo, más firme, marcado por caminatas por los picos de Europa. Pero en sus brazos hallé consuelo temporal. Sin embargo, la culpa me carcomía. Javier era honesto, abierto sobre su vida gay en una ciudad que aún murmuraba juicios. Pero yo mentía por omisión, no le hablaba de Pablo. De Diego. De la familia que me ataba como algas. Eres un misterio, Miguel Ángel. Me decía, trazando mis cejas con el dedo. Y lo era. Un misterio que se deshilachaba cuando, una mañana, recibí una respuesta de Pablo, no una carta, sino un paquete. Dentro, el dibujo que le había enviado de vuelta. Rasgado en dos. Con una nota, el tiempo no cura si no hay coraje. Adiós. El mundo se me vino abajo. Lloré en la ducha. El agua mezclándose con lágrimas. Jurando que cerraría ese capítulo. Pero el destino, caprichoso como una galerna, tenía otros giros. Javier me invitó a una manifestación del orgullo en Oviedo. La primera que asistía. Caminamos por la calle Uría. Banderas arcoíris ondeando como velas en tormenta. Cantando A quien corresponda de la Polla Records.
Allí, entre el gentío, vi a Diego. No en las gradas, sino marchando, con una camiseta que decía de hermano por siempre. Mi corazón dio un vuelco. Corrí hacia él. Y nos abrazamos en medio del caos. Lágrimas y sudor mezclados. Vine por ti, Miguel. Porque si no lucho por mi sangre, ¿por qué no juego al fútbol? Fue el primer paso real hacia la reconciliación. Regresamos a Gijón en su coche. El Audi que le regaló el club. Con la radio sintonizando Radio Gladys Palmera y boleros que hablaban de amores imposibles. Me contó sus miedos, el entrenador que le insinuó que un familia unida vende más. La presión de los fans que lo veían como el hijo perfecto de Asturias. Pensé que si te negaba, me salvaría. Pero solo me perdí a mí mismo. Hablamos de nuestro padre. De cómo él nos habría azotado con el cinturón por debilidades. Pero también nos habría enseñado a remar contra la corriente. Esa noche, en la taberna El Puerto, brindamos con culatas dobles, por los gemelos que no se rinden. Javier, al enterarse, no celó, en cambio. Me animó a ser honesto. El amor no es un puerto seguro, Miguel. Es el viaje. Y así, con el otoño pintando las hojas de los eucaliptos en tonos ocres, decidí buscar a Pablo de verdad. Tomé un tren a Madrid, donde un amigo común me dijo que estaba exponiendo en una galería de Malasaña. El viaje fue un purgatorio, paisajes de Castilla árida contrastando con mi alma verde y tormentosa. Al llegar, la galería bullía de hipsters y críticos. Pero yo solo vi su silueta contra las paredes blancas, pintando con furia un lienzo de olas rompiendo. ¿Pablo? Susurré. Y él se volvió. El pincel cayendo al suelo. Silencio. Luego, un abrazo que olía a trementina y a hogar. Te odio por hacerme esperar, murmuró contra mi cuello. Y yo respondí con un beso que borraba meses de ausencia. Hicimos el amor en su estudio prestado. Cuerpos entrelazados como raíces de roble. Susurros en asturiano que solo nosotros entendíamos. Te quiero, cabrón. Pero la euforia duró poco, al amanecer. Me confesó su secreto durante nuestra separación. Había empezado algo con un galerista. Un tal Raúl. Casado y con hijos. No fue amor, Miguel. Fue supervivencia. El mundo se tambaleó de nuevo. ¿Otro engaño? ¿O solo la vida? ¿Cruel e imperfecta? Regresé a Gijón con el corazón en jirones. Pero con una resolución de acero. Diego me esperaba en el aeropuerto de Asturias. Con una sonrisa que era mitad disculpa, mitad desafío. Cuéntamelo todo, hermano. Y lo hice. Bajo la lluvia fina que bendice nuestra tierra. Juntos, planeamos el siguiente paso, confrontar a la familia. Al club. Al mundo. Porque en Gijón, donde el mar besa la tierra sin pedir permiso, el amor, sea cual sea, merece su ola. El invierno en Gijón es un amante traicionero, te envuelve en niebla y te deja helado hasta los huesos. Así me sentía yo. De regreso de Madrid. Con el fantasma de Raúl acechando en cada sombra de Pablo. Le perdoné. O eso creí, volvimos a intentarlo. Él mudándose a un piso compartido en el barrio de la Arena, donde el olor a fritanga de los chigres se mezclaba con el aroma de sus óleos. Nuestras noches eran fuego, cuerpos sudorosos en sábanas revueltas. Risas ahogadas por besos que sabían a reconciliación. Pero los días traían dudas. Como la marea que sube sigilosa. ¿Sigues pensando en él? Le preguntaba yo.
Y Pablo negaba. Pero sus ojos desviados me decían lo contrario. Diego. En cambio, era mi faro. Desde la manifestación. Se había convertido en aliado feroz. En las cenas familiares, ahora tensas pero obligatorias, defendía mi espacio con la misma tenacidad que ponía en el campo. Mamá. Miguel es feliz. ¿No es eso lo que cuenta? Mi madre. Con su rosario entre los dedos. Asentía a regañadientes. Pero yo veía el conflicto en su rostro, la fe católica chocando contra el amor maternal. Una noche buena. En la iglesia de Santa María del Cubo. Durante la misa del gallo. Ella me tomó la mano bajo el banco. Dios ama a todos sus hijos. Incluso los que no entendemos. Fue su forma de decir, te acepto. Y lloré en silencio. El incienso quemándome la garganta. Pero la verdadera tormenta se gestó en el Sporting. Diego. Ascendido a titular indiscutible. Empezó a recibir presiones sutiles del directivo, tu hermano. Eso complica el marketing familiar. Piensa en los sponsors conservadores. Él me lo contó en el vestuario del Molinón. Después de un entrenamiento. Con el eco de los balones rebotando como latidos. Les dije que se jodan. Miguel. Eres mi sangre. Pero el daño estaba hecho, rumores en los foros de hinchas, Diego López. ¿El héroe o el maricón por asociación? La homofobia asturiana. Esa herencia de minas y machismo. Salpicaba como barro. Pablo. Ajeno a mi mundo deportivo. Profundizaba en su arte. Exponía en la sala de la factoría. Un espacio alternativo en el puerto. Con cuadros que gritaban mi historia, gemelos separados por un abismo azul. Besos robados bajo faros. La crítica lo alababa, el Goya Queer de Asturias. Pero yo temía la exposición. Una noche de estreno. Javier apareció. Sí. Javier. Mi tentación fugaz. Venía de Oviedo. Con una botella de vino Godello como excusa. Felicidades. Pablo. ¿Y tú? Miguel. Luces bien. Su mirada era un imán. Y Pablo lo notó. La cena posterior. En el restaurante El Campanú. Transcurrió en un triángulo de tensiones, risas forzadas. Codazos bajo la mesa. El vino aflojando lenguas. Al final de la noche. Pablo me confrontó en el coche, ¿qué pasa con ese profesor? Te mira como si fuera su tesis pendiente. Negué. Pero la semilla de la duda germinó. Javier me escribía mensajes inocentes, echo de menos nuestras charlas históricas. Y yo respondía. Culpándome por la debilidad. Era mi forma de venganza contra el secreto de Raúl. O quizás solo miedo a que Pablo no fuera suficiente. Gijón. Con sus callejuelas laberínticas. Fomentaba los enredos, nos cruzábamos en el mercado de El Pollo. Donde Javier compraba berzas y yo. Gambas para la cena. El clímax inesperado llegó en febrero. Durante el carnaval de Gijón. La ciudad se disfrazaba de sátira y exceso, comparsas burlándose de políticos. Disfraces de sanas y trasgos asturianos. Pablo y yo fuimos como amantes griegos. Túnicas blancas y coronas de hiedra. Besándonos en la plaza del Marqués sin pudor. Diego se unió. Con una máscara de toro rampante. Simbolizando su fuerza. Pero en medio del desfile. Un grupo de ultras del Sporting, borrachos de calimocho, nos rodeó. ¡Maricones! ¡Fuera de aquí! Gritaron. Empujones y salivazos. Diego se interpuso. Su 1,90 m de músculo conteniendo la marea. Pero un puñetazo lo derribó.
Caí sobre él, protegiéndolo, mientras Pablo llamaba a la policía. La riña fue portada en la prensa local, escándalo en Carnaval, estrella del Sporting agredida por homofobia. Diego, con el ojo morado, dio una rueda de prensa que sacudió Asturias. Mi hermano es gay. Y lo apoyo. ¿Quién nos ataca a él? Me ataca a mí. El club lo respaldó a medias. Pero los sponsors dudaron. Mi madre, viendo las noticias en televisión del Principado, me llamó llorando, hijo. ¿Por qué tanto dolor? Pablo, herido en el brazo por un tirón, me miró con ojos nuevos. Esto es lo que temías, ¿verdad? La vergüenza familiar multiplicada. En la convalecencia. En el hospital de Cabueñes. Diego y yo compartimos habitación como en la infancia. Somos invencibles juntos, me dijo. Y creí en ello. Pero Pablo, al visitarnos, trajo una bomba. Había visto a Javier en la galería, coqueteando con un modelo joven. ¿Es tu tipo?, preguntó. Celoso. Negué. Pero la verdad era un nudo. Javier me había besado una semana antes, en un arrebato tras una cena solitaria. Solo fue un error. Le confesé a Pablo esa noche, en nuestra cama. Su reacción fue un silencio glacial, seguido de, si no confías en nosotros, ¿qué futuro tenemos? La traición se profundizó cuando descubrí que Javier había filtrado rumores a un blog local, insinuaciones de que Diego sabía de la doble vida de su hermano. Era falso. Pero dolía como ácido. Confronté a Javier en su instituto, en el patio donde los chavales jugaban al frontón. «Eres un cobarde», le grité. Y él, pálido, admitió, quería que eligieras. Miguel. Entre él y yo. La bofetada que le di resonó como un trueno. Y salí corriendo, el corazón latiendo desbocado. De vuelta en Gijón, el mar me llamó. Caminé por la playa de Poniente, con las gaviotas chillando acusaciones. Pablo me encontró allí, al amanecer. Y en lugar de reproches, me tendió la mano. Luchemos juntos. O déjame ir. Elegí luchar. Pero el precio sería alto. Diego, recuperado, me propuso un plan radical: salir en una entrevista conjunta. Contar todo. Por Asturias. Por los que vienen detrás. Mi madre, sorprendentemente, apoyó. Si es por amor, adelante. Pero en el fondo, sabía que el alto trao nos rompería antes de unirnos. Y así, con la primavera asomando tímida entre los castaños de la laboral, nos preparamos para la tormenta mayor. Gijón, testigo eterno, aguardaba con su mezcla de sal y secretos. La entrevista fue un terremoto disfrazado de conversación. La grabamos en el estudio de RTPA, con vistas al Naranco nevado. Pero el frío se colaba en mis venas como veneno. Diego y yo, sentados en sillones de cuero crujiente, frente a la periodista de El Comercio, una mujer de Oviedo con ojos afilados como navajas asturianas. Cuéntenos, ¿qué significa ser gemelos en tiempos de prejuicios?, preguntó. Y Diego tomó la palabra primero. Su voz firme como un penalti en el minuto 90. Miguel es mi mitad. Su valentía al salir del armario me enseñó a ser hombre de verdad, no el que marca goles, sino el que defiende lo suyo. Yo tragué saliva. El nudo en la garganta como una espina de erizo de mar. Hablé de Pablo. De los besos robados en el faro.
De cómo Gijón me había ahogado y salvado. El amor no elige bando, solo pide espacio para respirar. La periodista asintió. Pero sus notas volaban como flechas. Al final. Cuando mencioné la agresión del carnaval. Diego apretó mi mano bajo la mesa, eso no nos define. Nos une. La emisión. Un martes prime time. Paralizó Asturias. Llamadas inundaron el teléfono, apoyo de hinchas queer. Insultos de ultras. Lágrimas de mi madre al teléfono, estoy orgullosa. Hijos míos. Pablo vio la entrevista desde el piso. Pintando con furia un tríptico de nosotros tres, Diego con balón. Yo con pincel. Él con lienzo. Eres un héroe. Miguel Ángel. Me dijo al llegar. Y su beso fue victoria. Pero la euforia duró lo que un chapuzón en el Cantábrico, helada y breve. Al día siguiente. El club convocó a Diego. La imagen familiar se resiente. Dijo el presidente. Un tipo de traje caro y acento madrileño. O controlas el relato. O el banquillo te espera. Diego salió hecho una furia. Y en el parking del Molinón. Rompió el retrovisor de un puñetazo, me cago en su puta madre. Por ti. Por mí. ¿Qué más da? La traición mayor vino de donde menos lo esperaba, mi madre. En una visita sorpresa. Con un crucifijo nuevo de San Pedro. Me confesó, hablé con el párroco. Dice que tú. Inclinación es un prueba divina. Reza. Hijo. Y quizás Dios te cure. Sus palabras fueron un mazazo. ¿Cura? ¿Me ves enfermo? ¿Mamá? Ella lloró. Arrodillándose, solo quiero salvación para ti. La escena. En la cocina de la Providencia. Con el reloj de Cuco marcando las horas muertas. Me destrozó. Salí dando un portazo. Corriendo hacia el puerto donde los barcos gemían como almas en pena. Pablo me encontró en el rompeolas. Con las olas lamiendo mis pies como lenguas de fuego. Tu familia te ama a su manera. Miguel. Pero tú mereces más. Hicimos el amor allí mismo. Contra la piedra fría. Un acto de rebeldía contra el mundo. Pero al amanecer. Su teléfono vibró, un mensaje de Raúl. Te echo de menos. Ven a Madrid. Lo vi. Y el mundo se tiñó de rojo. ¿Cuánto más? ¿Pablo? ¿Otra traición? Él palideció, fue un desliz. Te lo juro. Pero las mentiras acumuladas eran una avalancha. Discutimos en el piso. Platos rotos. Gritos que despertaron a los vecinos. Eres como Diego. Siempre el héroe. Pero yo soy el villano. Chilló él. Y salió. Dejando el eco de la puerta como un disparo. Sola en Gijón. La ciudad me masticó. Javier me buscó. Ofreciendo consuelo, déjalo ir. Yo estoy aquí. Y en un momento de debilidad. Cedí. Pasamos la noche en su casa. Cuerpos entrelazados en una danza de olvido. Pero al despertar. El vacío era mayor. No eres él. Le dije. Vistiéndome a toda prisa. Javier. Herido. Replicó, nadie lo es. Pero yo te veo. Miguel. Huí. El corazón un campo minado. Diego. Al enterarse de todo de Pablo. De Javier. De la cura de mi madre. Explotó. Basta de secretos. Confrontemos.
Organizó una cena familiar en el restaurante Kaiku. Con vistas al Atlántico furioso. Mi madre llegó con el rosario. Pablo declinó la invitación. Javier no fue invitado. La mesa era un campo de batalla, fabada enfriándose. Vino sin tocar. Diego abrió fuego, mamá. Miguel no necesita curas. Necesita amor. Ella sollozó, pero el pecado. Yo intervine. Voz quebrada, el pecado es el silencio. Mamá. El que nos ha roto. Diego contó su propio secreto. El que guardaba desde la adolescencia, un beso robado con un compañero de equipo en la ducha del vestuario. No soy perfecto. Soy humano. Como tú. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por las olas lejanas. Mi madre. Con manos temblorosas. Tomó las nuestras, perdonadme. Solo temía perderos. Fue un armisticio frágil. ¿Pero real? Salimos de allí abrazados. Gemelos de nuevo. Pero el daño latía. El Cao Trao estalló una semana después. En el derbi contra el Oviedo. El Molinón rugía. 30.000 almas en éxtasis. Diego marcó el gol de la victoria en el 89 minutos. Pero al celebrar, dedicó el tanto a mí, levantó la camiseta. Mostrando un tatuaje fresco, nuestros nombres entrelazados con un corazón arcoíris. Las cámaras lo captaron. Y el estadio estalló, aplausos de la mayoría. Silbidos de unos pocos. Pero en las gradas. Vi a Pablo. Solo. Con lágrimas en los ojos. Corrí hacia él al final. Saltando vallas. Y nos besamos en medio del caos. Un beso que desafiaba al mundo. Pero la alegría fue efímera. En el vestuario. El entrenador lo apartó, buen gol. Pero ese numerito. Estás fuera del 11. Diego. Rojo de ira. Renunció en el acto, si no puedo ser yo. No juego para vosotros. El escándalo nacional, estrella del Sporting abandona por discriminación. Gijón se dividió, manifestaciones en la Plaza Mayor. Boicots a sponsors. Mi madre rezando novenas por él. Yo. En medio del huracán. Perdí a Pablo de nuevo. No puedo competir con esto. Miguel. Tu vida es un circo. Y yo solo quiero pintar en paz. Se fue a Barcelona. Dejando un lienzo inacabado, nuestro beso en la grada. Manchado de rojo como sangre no derramada. Javier se ofreció de nuevo. Pero lo rechacé, necesito sanar solo. Gijón. En su crudeza. Me obligó a mirarme. Caminé por el cerro de Santa Catalina. Con la estatua de la pasionaria vigilándome. Y lloré por los gemelos rotos. Por los amores traicionados. Diego. Desempleado pero libre. Me encontró allí, juntos. Hermano. ¿Siempre? La primavera de 2025 en Gijón fue un renacer agridulce. Como la primera sidra de la temporada, ácida al principio. Dulce al final. Diego y yo nos mudamos juntos a un ático en el barrio de Fomento. Con balcones que daban al golf y al mar. Un refugio contra la tormenta mediática. Él entrenaba con un club menor en Avilés. Soñando con un regreso triunfal, y yo. Ascendido en el astillero. Diseñaba yates de lujo que zarpaban hacia horizontes lejanos. Las noches las pasábamos hablando. Como en la infancia, de fútbol y arte. De padres ausentes y madres arrepentidas. Mi madre nos visitaba con cachopos caseros. El crucifijo guardado en el bolsillo. Y poco a poco. Las conversaciones fluían sin espinas.
Pero el vacío de Pablo era un agujero negro. Sus cuadros se vendían en subastas de Madrid. Su nombre en las páginas de El País como el exiliado asturiano. Le escribí cartas que no envié. Llenas de lo siento y vuelve. Javier. Respetuoso en su dolor. Se alejó a Oviedo. Casándose con un bibliotecario que olía a libros viejos. Sé feliz. Miguel. Me dijo en una última cerveza en el lavadero. Y brindamos por finales dignos. El turning point llegó en junio. Durante la Semana Grande. Gijón bullía, fuegos artificiales sobre la bahía. Orquestas de gaitas en la plaza del ayuntamiento. Parejas bailando rumba en las sidrerías. Diego y yo desfilamos en la procesión de la Virgen del Carmen. No como devotos, sino como hijos reconciliados. Mi madre caminaba entre nosotros, con un pañuelo azul en la cabeza, murmurando oraciones que sonaban a bendiciones. Mira lo que habéis logrado. Me susurró. Y vi en sus ojos la paz que tanto anhelaba. Entonces, en la playa de San Lorenzo, ese mismo lugar del puñetazo. Lo vi. Pablo. De pie junto a las rocas. Con un caballete y un lienzo en blanco. El sol poniente teñía el cielo de púrpuras y oros. El mar susurrando promesas. Corrí hacia él. El corazón martilleando como un tambor de fiesta. Pensé que no volverías. Jade. Él sonrió. Esa sonrisa torcida que me enamoró, el mar siempre regresa. ¿No? Y yo soy asturiano hasta la médula. Me contó su huida a Barcelona, exposición en el MACBA. Un amor fugaz que no cuajó. Pero sobre todo, el eco de mi voz en la entrevista. Dándole coraje para ser el mismo. Nos besamos allí. Con la arena pegándose a nuestras piernas. Las olas aplaudiendo. Diego. ¿Desde lejos? Levantó el pulgar, mi madre. En la orilla. Apartó la vista con una sonrisa cómplice. Aquella noche. En la caseta de la fiesta mayor. Bailamos boleros con sidra en mano. Cuerpos pegados en un vals improvisado. Pablo me susurró al oído, no más secretos. Solo nosotros. Y creí. Porque el amor, en su esencia humanista, no pide perfección. Solo verdad. Diego encontró su camino de vuelta, el Sporting. Avergonzado por el escándalo. Lo readmitió con honores. Lanzando una campaña contra la homofobia, juega como hermano. Los ultras se callaron. O se fueron, los hinchas le coreaban gemelos unidos. Jamás vencidos. Mi madre. En una misa de acción de gracias. Dedicó una vela a los hijos que Dios me dio. Tal como son. No todo fue rosa. Hubo recaídas, noches en que Pablo dudaba. Yo temía, discusiones que terminaban en abrazos exhaustos. Pero Gijón nos enseñó resiliencia, como las rocas del acantilado que resisten la furia del Cantábrico. Nosotros nos pulimos con el roce. Pablo abrió un taller en el casco viejo. Pintando murales de amores diversos, gemelos. Amantes. Madres arrepentidas. Yo diseñé un barco en su honor. La ola libre. Con proa curvada como un beso. Un año después. En esa misma playa al atardecer. Diego nos juntó para un picnic, fabada fría. Queso afuega el epitu. Y un atardecer que pintaba el mundo de esperanza. Por la familia que elegimos. Brindó Diego. Y Pablo añadió, y la que nos salva. Mi madre. Sentada en una manta. Río por primera vez sin reservas. El mar lamía la orilla. Borrando huellas antiguas. Y en ese momento.
Supe que el final no era trágico, sino profundamente humano, imperfecto. Pero nuestro. Somos gemelos. Uno estrella en el campo. Otro en las sombras del alma. Pero juntos. En Gijón. Encontramos la luz. Y si el mundo grita vergüenza, nosotros respondemos con amor, salado. Bravo. Eterno como el Cantábrico.